A e rongo ia i nga kupu a nga tama a Rapana, e ki ana, Kua riro i a Hakopa nga mea katoa a to tatou pāpā. Na nga mea hoki a to tatou pāpā i whiwhi ai ia ki tenei kororia katoa. A ka titiro a Hakopa ki te mata o Rapana, na kihai i pera ki a ia me to ērā rangi ake. A ka mea Ihowa ki a Hakopa, E hoki ki te whenua o mātua, ki o whanaunga hoki, a ka tātāhou ki a koe. Na ka tono tangata a Hakopa i karanga i a Rahira rāua ko Rea ki tana kāue ki te parae. A ka mea ia ki a rāua, E kite ana ahau i te mata o to kōrua pāpā, Kāhore e pērā mai ki ahau me tō ērā rangi ake. Otiia, i tātā mai ki ahau te Atua o tōku pāpā, e mōhio ana anō kōrua i poto katoa atu tōku kaha ki tāku mahi ki tō kōrua pāpā. Ko tō kōrua pāpā ia e tinihanga ki ahau ka 10 rawa ana whakaputanga kētanga i ōku utu. Otiia kīhai ia i tukua e te Atua kia tūkino i ahau, mehemea i kōrero pēnei ia i ngā mea whai, Tongitongi te utu mau, nā he mea tongitongi katoa ngā whānau o ngā kāhue. Ā, mehemea ia i kī pēnei, i ngā mea whakahekeheke he utu mau, nā he whakahekeheke katoa ngā whānau o ngā kāhue. Koia i tangohia ai e Ihowa ngā hipi a tō koroua pāpā, nā homai ana ki ahau, nā, i te wā i whakahāputea ai i te kāhue ka maranga ake oku kanohi, ā, ka kite moemoeā ahau. Ko ngā toi i ekengia ai ngā kāhue, he whakahēkehēke, he mea whai tongitongi, he mea kotingotingo. I kōrero moemoeā mai anō te anahira a te Atua ki ahau e Hākopa, ā, ka mea atu ahau, Tēnei ahau. Nā, ka mea mai ia, Tēnā, whakaarahia ake ō kanohi ka titiro ki ngā toa katoa e ekeeke ana i ngā kāhue e whakahēkehēke, e whai tongitongi, e kōtingotingo hoki, kua kite hoki ahau i ngā mea katoa I mea nei a Rāpana ki a koe, Ko ahau te Atua o Pētēre, o te wahi whakawahi nā koe i te pou, i puaki ai hoki te kupu taurangi ki ahau ka te whakatika haere atu i tēnei whenua. Hoki atu ki te whenua i whānau ai koe. Nā ka whakahoki a Rāhera rāua ko Rea ka mea ki a ia, Tērā atu anō e ia nei tētahi wahi, tētahi taonga tūpū rānei mō māua i roto i te whare o tō māua pāpā, kāhore ia nei māua i te kīia e ia he wahine kē noa atu, kua hokona nei hoki māua e ia kua pau rawa anō ia i ā māua mene. Mō tātou nei hoki, mō ā tātou tamariki, ngā taonga katoa i tangohia nei e te Atua i tō māua pāpā nā tēnā, meatia ngā mea katoa i kīia ai e te Atua ki a koe. Nā, ka whakatika a Hākopa, ā, whakaekea ana e ia ana tamariki me ana wāhine ki runga ki ngā kāmera, ā, ka Ākina atu ana i ana kararehe katoa, me ona taonga katoa i whiwhi ai ia, nga kararehe i whiwhi ai ia i riro hoki i a ia i Pārana-ārama, a haere ana ki a Ihaka, ki tona pāpā ki te whenua o Kanaana, ana ko Rāpana kua riro ki te kutukutu i ana hipi, katahi ka tahaetia e Rehara nga whakapākoko. a ōna pāpā. Nā tāhute ana a Hākopa i a Rāpana a Rihiri ana, kīhai hoki i whakatūria tōna omanga ki a ia. Nā, ka oma ia me ana mea katoa, i whakatika ia ka whiti i te awa i ahu hoki tōna mata ki te maunga ki Reara. I te toru o ngā rā ka kōrerotia ki a Rāpana kua oma a Hākopa. Nā, ka tango ia i tōna taina hei hoa mōna, ka whai ia ia e whitu ngā rā ki te ara, a mau atu ia i a ia ki Maunga ki Reara. Nā, ka puta moemoeā te Atua ki a Rāpana hire ana i te pō. Ka mea ki a ia, Kua tūpato kei kōrero koe ki a Hākopa ahakoa pai, ahakoa kino. Nā ka mau a Hākopa ki a Rapana nā te rā kua whakatūria e Hākopa tōna tēneti ki te maunga. Heoi whakatūria ana hoki e Rapana rātou ko ōna teina ki maunga ki Reara. Nā ka mea a Rapana ki a Hākopa, E mahi aha tau i tāhute mai nei koe i ahau i ka ake mai nei hoki i aku tamahine ano e parau nā te hoari? He aha i huna ai e koe tou omanga i tāhute mai ai i ahau, ā, kīhai i kōrero mai ki ahau kia tukua ai koe e ahau i runga i te hare, i ngā waiata, i te timipera, i te hapa, Kīhai anō ahau i tukua e koe kia kihi i aku tama, i aku tamahine? He mahi pōauau tēnei mahi ou, he kaha kei tōku ringa he whakatupu kino i a koutou. Otiia, kua kōrero mai te Atua o to koutou pāpā ki ahau inapō. Kua mea mai kia tūpato kei kōrero atu koe Ahakoa pai ahakoa kino ki a Hakopa, na ahakoa i whakamatea e koe tou haere, no te mea i koroa e koe te whare o tou pāpā, he aha rā koe i tahae ai i oku atua? Na ka whakahoki a Hakopa ka mea ki a Rapana, No te mea hoki i wehe ahau, i mea hoki ahau kei tangohia e koe au tamahine i ahau, Ko te tangata e kite ai koe o Atua i a ia kaua ia i whakaorangia tirohia iho e koe i te aroaro o o taua teina, ko ehea me au kei ahau ka tango atu ai mou. Kihai hoki a Hakopa i mohio kua tahaetia aua mea e Rahera. Na ka haere a Rapana ki te tenete o Hakopa, ki te tenete hoki o Rea. Ki te tenete ano hoki o nga pononga wahine tokorua, a kihai i kitea a ka puta atu ia i te tenete o Rea, a ka tomo atu ki te tenete o Rahera, na tera kua tikina nga whakapakoko o Rahera, kua whanguia ki roto ki te nohoanga kamera a nohoia iho e ia, na poto katoa te tenete ki te whawha e Rapana, A kīhai i kitea. Na ka mea ia ki tona pāpā, Kei riri mai toku ariki moku e kore e āhei te whakatika ake ki tou aroaro no te mea ko to te wahine mate tēnei kei ahau no Rāpunoa iha ia kīhai i kitea nga whakapākoko. Na ka riri a Hākopa nga ngare ki a Rāpana, Ā, ka oho a Hākopa, ka mea a Rāpana, He aha toku hara, he aha toku hē, i tākare ai koe ki te whai mai i ahau? Kua whakawākia nei e koe aku mea kātea, he aha te mea i kitea e koe o ngā mea katoa o tau whare? Hōmai ki konei ki te aroaro o oku teina, o au teina, mā rātou e whakariterite tā tāua whakawā. Nā 20 ēnei tau ōku ki ā koe, kīhai i whānau whakatāhe au hipi, au koate, kīhai anō i kainga e ahau ngā hipi toa o tau kāhue. Ko te mea i haea i ngā kīrehe mohoao kīhai i kawea e ahau ki ā koe, nāku anō tēnā i whakautu i rapu utu anō koe mō tēnā i toku ringa. Ahakoa mo te mea tahaetea i te awatea mo te mea ranei e tahaetea i te pō, ko taku anga tēnā i te awatea i pau ahau i te matewai i te pō i te huka, a turere ana te moe oku kanohi, ka 20 enei tau oko ki tou whare, kotahi 14 nga tau i mahi ai ahau ki a koe mau tamahine tokorua, e ono tau hoki mo au hipi, a ka 10 au whakatau. Putanga ketanga i nga utu moku. Nei kahore e tata mai ki ahau te Atua o toku pāpā, te Atua Aperahama, te wehi hoki o Iheka. Ina kua tonoa koutea mai ahau e koe, i kite mai te Atua i toku tukinotanga, i te mahi hoki a oku ringa i riria ai koe ia inapō. Nā, ko te whakahokinga a Rapana, ko te meatanga ki a Hakopa, He tamahine nāku ēnei tamahine, he tamariki anō nāku ēnei tamariki, he kāhue anō hoki nāku ēnei kāhue. Ā, ko ngā mea katoa e kite nei koe nāku. A he aha taku e mea ai akuanei ki enei tamahine aku, ki a raua tamariki ranei i whanau nei i a raua, na tenei, tena, haere mai, kia whakarite kawenata taua a koe me ahau. A ka waiho a Heka i whakaatu ki a taua. Na ka tikina tetahi kohatu e Hakopa, ka whakaarahia ake e ia he pou. A ka mea a Hakopa ki ona teina, Kohia mai he kohatu, na ka tikina atu e ratou etahi kohatu. Ka hanga he puranga, a kai ana ratou ki reira ki runga ki te puranga, a huaina iho taua mea e Rapana, ko Ēkaraharaharuta ana ka Hakopa ia i hua ko Rēre. Nā ka mea a Rāpana he kaiwhakaatu tēnei pūranga i tēnei rā ki a taua. Nā reira i hua ai tōna ingoa ko Kārēre, ko Mihipa hoki i mea hoki ia mā Ihowa e titiro mai ki a taua. Ina matara atu taua i a taua. Ki te tūkino koe i aku tamahine, ki te tango rānei i ētahi wahine kē atu i aku tamahine kāhore he tangata i a. Taua, kia mahara, he kaititiro te Atua ki ahau, ki a koe. I mea anō a Rāpana ki a Hakopa, Titiro ki tēnei pūranga, a titiro hoki ki tēnei pou i waiho iho nei i ahau i waenganui i a taua. He kaiwhakaatu tēnei pūranga, he kaiwhakaatu anō hoki tēnei pou. Mōku kei haere ki tua atu o tēnei pūranga ki a koe. Mau hoki kei haere ake ki ahau ki tua o tēnei pūranga, o tēnei pou hoki mō te kino, mā te Atua o Aperahama, mā te Atua hoki o Nahora, mā te Atua o tō rāua pāpā i whakarite tā taua whakawā. Nā, ka oatitia e Hākopa te wehi o tōna pāpā o Ihaka. Nā patua ana e Hākopa he patunga tapu ki runga ki te maunga, a karangatia ana e ia ōna teina ki te kai taro. Nā ka kai taro rātou a ka moe ki te maunga. A ka maranga wawe a Rāpana i te ata, ka kihi i ana tama i ana tamahine. Ka manaaki hoki i a rātou nā haere ana a Rāpana, hoki ana ki tona wahi, nā haere ana a Hākopa i tona huarahi, ā, ka tutāki ki a ia ngā anahera a te Atua. Ā, ka mea a Hākopa i tōna kitenga i a rātou, Ko te ope tēnei a te Atua nā huaina iho e ia te ingoa o tēnā wāhi ko Mahanaima. Nā ka tono tangata atu a Hākopa ki mua i a ia ki a Ehau, ki tōna tuakana ki te whenua o Heira, ki te whenua o Eroma. Ka ako hoki ia ki a rātou ka mea, Kia pēnei he kōrero atu mā koutou ki tōku ariki, ki a Ehau. E pēnei ana te kupu a te pononga a Hakopa, i a Rāpana ahau e noho ana tae mai ki tēnei wā, he kau anō āku he kaihe he hipi, he pononga tāne he pononga wahine. Ā kua tono tangata nei ahau ki te kōrero ki toku ariki, kia manaakohia ai ahau e koe. Nā ka hoki mai ngā karere ki a Hakopa ka mea i tae atu mātou ki tō tuakana ki a Eahou. A tēnei anō ia te haere mai nei ki te whakatau i a koe rātou tahi ko ngā tangata e wha rā. Nā he nui te wehi o Hākopa ka mānukanuka, nā ka wehea ia ōna tangata me ngā hipi, me ngā kou, me ngā kamera kia rua ngā rōpū. E mea hoki ia ki te tae mai a Eahou ki te rōpū tuatahi, Ā, ka pātua ia, nā, ka mawhiti te rōpū i mahue. Nā, ka mea a Hakopa, E te Atua o toku pāpā o Aperahama, e te Atua o toku pāpā o Ihaka, e Ihowa nōu nei te kupu ki ahau. Hoki atu ki tōu whenua, ki ōu whanaunga hoki, ā, ka pai taku mahi ki a koe. He iti rawa ahau, he nui au arohatanga ka tō, me te pono ka tō hoki, i whakaputaina mai e koe ki te pononga, i whiti mai hoki ahau me toku tokotoku i tēnei hora nō akua rua nei oku rōpū. Tēnā rā whakaorangia ahau i te ringa o toku tuakana, i te ringa o e ahau, e wehe ana hoki ahau i a ia kei haere mai ia ki te patu i ahau i te whāia rātou tahi ngō ngā tamariki. I mea mai nei hoki koe, inā, Ka pai taku mahi ki a koe, a ka meinga e ahau au uri kia rite ki te onepū o te moana e kore nei e taea te tātou i te tini. Ā, i moe ia ki reira i taua pō, i tangohia e ia i roto i ngā mea i pono ki tōna ringa he hākari mā Eahou mā tōna tuakana. E 200 ngā koati uha, e 20 hoki ngā koati toa, e 200 ngā hipi uha, e 20 ngā hipi toa, e 30 ngā kamera whai waiū me ā rātou kūao, E 40 ngā kau, kotahi tekau hoki ngā puru, e 20 ngā kaihe uha, me ngā kua hoki kotahi tekau. Ā, ka hoatu e ia ngā ringa o ana pononga tēnei ka hue, tēnei ka hue, motumotu rawa, ka mea ia ki ana pononga, Haere i mua i ahau, kia whai takiwā tētahi ka hue, tētahi ka hue. I ako anō ia i te tuatahi, i mea i tutaki e ahau toku tuakana i a koe, i mea, Nā wai koe? Ā, e haere ana koe ki hea, ā, nā wai ēnei mea i tō aroaro? Nā, ka mea atu koe, Nā tau pononga, nā Hakopa, i homai e ia he hākare mā toku ariki, mā Eahou, ā, tēnei anō hoki ia kei muri i a mātou. He pērā anō tana ako ki te tuarua, ki te tuatoru hoki, ki ngā tangata katoa anō hoki i haere ki muri i ngā kāhui i mea ia, Ko te tikanga tēnei mō ngā kupu e kōrero ai koutou ki a ahau ina tutaki ki a ia. Ā, me kī atu e koutou, nā tēnei anō hoki tō pononga a Hākopa kei muri i a mātou i mea hoki ia, Me whakamarie ia i ahau ki te hākari e haere ana i mua i ahau, ā, muri iho ka kite ahau i tōna kanohi, tērā pea ia e manako ki ahau. Nā ka haere atu te hākari i mua i a ia, ko ia i moe i taua pō i te puni, ā, e whakatika ia i taua pō, i tango hoki i ana wāhine tokorua, me ana wāhine pononga tokorua. me ana tamariki 11, ā, ka whiti i te whitinga i a Apoko. Ā, i tango ia i a rātou i mea hoki kia whitu i te awa, ā, i tukuna atu e ia kia whiti ngā mea i a ia. Ā, i mahue iho a Hākopa ko ia anake, ā, nonoke ana rāua ko tētahi tangata ā tākiri noa te ata, ā, nō te kitenga o te ra kīhai ia i tae ai ia. Ka pā ia ki te ateatenga o tona hua, ā, ka takoki ki te ateatenga o te hua o Hākopa i a rāua e nonoke ana. Nā ka mea ia, Tukua ahau ki tākari hoki te ata, ā, ka mea ia, E kore koe e tukua e ahau kia manaaki te ara anō ahau e koe, a ka mea ia, Ko wai tou ingoa? A ka mea ia, Ko Hakopa. A ka mea ia, Heoi ano ki anga, ko Hakopa tou ingoa, engari, ko Iharaira, no te mea kua tohe koe ki te Atua, ki te tangata hoki, a e koe ano te mutunga. Na ka ui a Hakopa, ka mea, Tena koa, korerotia mai tou ingoa, ano ra ko ia, He aha toku ingoa e ui ai e koe? A ka manaaki ia i a ia i reira. Nā huaina ana e Hākopa te ingoa o taua wahi ko Pēneere, i mea hoki ia, Mōku i titiro ki te Atua he kanohi, he kanohi a kei te ora ana i ahau. Nā e tara mai te rā ki a ia, i a ia ka whitu i Pēneere, kei te tōte, tōte anō tōna huha, koia ngā tama Iharaira te kai ai i te uaua e memenge Arā i tērā, i te ateatenga o te hua tae noa ki tēnei rā, nō te mea hoki i pā ia ki te ateatenga o te huha o Hākopa, ki te uauha i mengmenge. Ā ka maranga ake ngā kanohi o Hākopa, nā ka titiro atu ia, ā, ko Eahu e haere mai ana rātou ko ngā tangata e 400. Nā ka wehe ai ia ngā tamariki ki a Rea, Ki a Rahera, ki nga pononga wahine hoki tokorua. E maka ano e ia nga pononga wahine me a raua tamariki ki mua, ko Rea ratou ko ana tamariki ki muri mai, a ko Rahera raua ko Hohepa ki muri rawa. Na ko ia i haere ki mua i a ratou, a e whitu ona pikonga ki te whenua, a whakatātā noa iha ki tona tuakana. Na ka rere a Eahu ki te whakatau. I a ia ka awhi i a ia. Ka hinga hoki ki runga ki tona kaki, ka hihi i a ia na ka tangi rawa. Na ka maranga ona kanohi ka kite ia i nga wahine ratou ko nga tamariki, a ka mea, Ko wai enei i a koe nei? A ka mea ia, Ko nga tamariki ko nga oho wahātanga a te Atua ki to pononga. Nā, ka whakatātā ngā pononga wahine rawa ko ā rāua tamariki ā, ka piko iho. Nā, ka whakatātā hoki a Rea rātou ko ana tamariki, ā, ka piko iho, ā muri iho ka whakatātā a Hōhepa rāua ko Rahera, ā, ka piko iho rāua, ā, ka mea ia, Hei aha mau tēnei rōpū katoa e tūtaki nei ki ahau anō rā? Koia, kia manaakohia mai ai ahau e toku Ariki. A ka mea e ahau, he nui nei ahau, waiho ano i a koe tau e toku teina. Ano ra ko Hakopa kaua ra, mehemea kua manakohia mai e ahau koe, na, me tango e koe te hakere a toku ringa, a ka kite atu nei hoki ahau i tōu kanohi, me te mea e titiro atu ana ki te kanohi o te Atua, a ka pai mai anō koe ki ahau. Tangohia rā taku manaaki i kawea atu nā ki a koe, kua atawhai mai nei hoki te Atua ki ahau, āe, hua ana āku mea. Nā, ka tohe ia ki a ia, a ka tangohia e ia, nā, ka mea ia, Hāpaingia tātou, ka haere, me haere anō ahau i mua i a koe. Na ka mea ia ki a ia, E mohio ana toku ariki he kahakore nga tamariki, a kei ahau hoki nga kahuhe me nga kouwhai kuao, kia kotahi noa rangi e akiakina ana ratou na ka mate katoa na kahue. Ko koe, ko toku ariki, a haere i mua i tana pononga, a ka rite taku ata arataki ki te haere a nga mea i toku aroaro nei. Ki te haere hoki a nga tamariki a ki a tae ra ano ahau ki toku ariki ki he ra. Na ka mea e ahau ka te me waiho e ahau ki a koe etahi o nga tangata i ahau nei, a ka mea ia, He aha koa, kia manakohia mai ahau e toku ariki? Na ka hoki e ahau i taua rangi ano, ka haere ki he ra. Ā, ka turia atu e Hākopa ki a Hukota, ka hanga e ia tētahi whare mōna i hanga anō hoki ia ētahi tīhokahoka mō ana kararehe, nā reira i huaina ai te ingoa o taua wāhi ko Hukota. Ā, ka tae a Hākopa ki Hareme, ki tētahi pā o Hekeme, ki te whenua o Kanaana. I tōna haerenga mai i Pārana Ārama, ā, ka noho ki te ritenga atu o te pā. Na ka hokona e ia te wahi whenua i tua i tona teneti i te ringa o nga tama a Hamora, pāpā o Hekeme, ki nga moni 100. Na ka whakatūria e ia tetahi ata ki reira, a huaina iho e ia ko Ere Rohe Iharaira.